ntabwo bivuga ngo kuba minister Nduhungire yavuze kuri ntabwo biri butubuze gukora akazi kandi koko nibyo Nduhungire kuva ko tutazi igifaransa sinabihakana yize Ecole Belge ajya kubi Burayi mu bihugu bivuga igifaransa ni ministre ubanye n'amahanga n'uyu munsi nizo ndi makoresha amanywa nijoro ariko turacyamusaba na ministeri ye n'abakozi bashinzwe communication igihe hari ubutumwa ministry yatanze kuko bita akazi kenshi mu muhe kopi y'izindi ndimi none se ko tunshimye yari yashubije igifaransa wenda bwira Kongo twe nk'abaturage tuzi ko ari ministri ubanye n'amahanga w'u Rwanda twari bumenye ibigenda bite turagenekereza twe ntabwo dusemura inyuguti ku yindi nk'ababanditsi b'ibitabo bakura mu rurimi bashyira mu rundi. Yes, inyuma yaho Scovia Mutesi canke mama ugwa Gasabo niho azwi cyane. Uvuze mama ugwa Gasabo niho abarundi n'abanyarwanda benshi eka n'aba diaspora bumva ururimi rw'ikirundi n'ikinyarwanda bamutahura. Scovia yarigeze kuba yifatira canke asungara canke yenena kuri mini ubumwe umushikiranganje ajejwe ngo ubumwe bw'abanyarwanda aboriwe azwi nka Dr Jean Damascene. Cari gihe Damascene mu kwibuka murabizi ko yireshangishwa akavuga ibyo ashoboye byose kuvuga bisonetswe n'umuyaga canke nivyo yiyumviriye kugira aninahaze yongere ahimbare Paul Kagame inkotanyi n'abandi bose baba bamutumye. Igihe Damascene avuga ko batari bafise amahigo yo kwiga mu 1994 Scovia kaja ku rubuga rwiwe rwa Twitter nkuko yabikoze kuri Olivier Duhungirehe akamubaza mbega kuvuga ngo ntimwiga nta mahigwe mwahabwa mu 1994 n'imbere yaho aya madirection yose kuva muri banki y'u Rwanda radio na televiziyo y'u Rwanda ama institution menshi mu bushikiranganje kanaka n'ahandi ko mwibuka abanyu bapfuye 1994 mubibuka batize bakorayo gute batize. Ibi Scovia vyaramusize kuko yaciye ategekwa narib eka nabo baserukizi bamwe b'inkotanyi gufuta iyo publication ariko twebwe twarayigumanye n'abandi benshi barabangutse bagira screenshot kuko isi y'ubu iranyaruka kandi isi y'ubu iri informatize akantu kose kagiye ku rubuga ngurukana bumenyi canka katambutse umunwa kaba karenze impinga. Scovia rero yagarutse ku muvuduko mushasha inyuma yaho Olivier Duhungirehe n'umushikiranganje ajejwe imigenderanire y'u Rwanda n'amakungu canke n'amahanga nkuko bo babivuga yaza akababwira ati ndababaye cyane kubona mwafashe mugasigura canke mukagira deba kuvyo je navuze kuri poste nakoze yari yakoze poste mu gifaransa ndabibutsa ko Scovia si Scovia si je ngomba ndabivuge ndakotinga gusa n'abantu benshi turafataga Squeezer canke Gasuku musanzwe mukizi ca gitipe kinini ya cyane kiba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gisanzwe kivuga ibitutsi n'ibishegu gusa atwi kwizina rya Wironja Kambare n'umukongomani ariko yamaze kwigira umunyarwanda. Yaravuze ko Scovia atize atanu butangaza makuru yigeze yigira canke anazi ahubwo ari hajya kuba arokipijya poste ariko ari maneko. Ibi twababwiye kuva kera ko Scovia yamenyekanye nka maneko agenda arafungwa mu busho bumwe bw'abamama kugira azarumviriza ivyo bavuga hanyuma ukabona baraje baragutoye nti kaburirwa irengero bivanye n'ivyo wayaze na Scovia mugasho. Uyo ni Wironja n'abandi benshi bagiye badahuza na Scovia bagiye baramuha ukuri. Scovia rero yagaragaye yishura Olivier Duhungirehe. Olivier Duhungirehe yari yanditse amajambo akurikira kugira Scovia aze kumwishura. Madame Scovia Mutesi yataginze konte yo ya Twitter. Iki kiganiro canyu kiratera urujijo mu banyarwanda ngo kiratera dute impungenge canke kujarajara umva abantu batahura neza. Inyandiko yanje yanditse mu rurimi rwumvikana ngo ivyo je nanditse kuri Twitter vyanditse mu rurimi rwumvikana aho yavyanditse mu gifaransa ariko imbere ya Scovia yivugira ururimi rumwe nk'intuze ya muca muheraheza murabizi iwewe ntivyumvikana ariko kwa Olivier Duhungirehe ngo we yize mu Bubirigi. Turagaruka Scovia yamwifatiye aravuga ati wewe wagize amahirwe wiga kuri Ecole Belge uhungira no mu Bubirigi. Aha muratse ko yahungiye mu Bubirigi inyuma y'itsembatsemba ryakorewe abavyeyi biwe ibi navyo kango vyakozwe n'inkotanyi ariko Olivier Duhungirehe akaba n'ubu ari we mu serviteur humble serviteur ari we aziyoboka akongera kanazikorera. Inyandiko yanje yanditse mu rurimi rwumvikana abandanya avuga ati ubutaha muzashaka umunyamakuru uvuga neza igifaransa. Olivier Duhungirehe ararunguruka akora mu jisho kwa Scovia kuko niwe mwene mama wo gwa Gasabo n'urubuga rwatangaje ngo riko bavuga bo ngo gutranslating abo bavuga gusemura gutranslating ngo muze murondere umunyamakuru
azi igifaransa. Musanzwe mubizi ko Sadate nimba ari Shadate sinzwe ngene bamwita hariya niwe akunda kwigaragaza nko kumenya igifaransa aracumva, ariko murumva Olivier Nduhungirehe ko yabarungurutse arababwira ati je kwishure, subira kwishure mwige, kuko Gasuku yarabivuze n'abandi ntagomba kugarukako. Bamaze guhangara Scovia bamuhukuri, gende mwige na Jeff Le Patriote ndabibabwiye, gende mwige mumenye igifaransa ntaco bitwaye. Yes, arababwira ati muze mushake umunyamakuru uvuga igifaransa neza, asemure inyandiko nk'iyi uko bikwiye, ngo ashobore gusobanura inyandiko yiwanje Olivier Nduhungirehe iyi nyene mwe mwononye kuri mama wo gwa Gasabo, abisobanure nkuko bikwiye mbere yuko muyiganiraho. Abanze mwicare backstage imbere yuko muza kwatsa za kamera, imbere yuko muza imbere ya microphone, mubanze mwicare abasobanura ivyo je navuze. Uyu mumenyesha makuru yize igifaransa, hanyuma mwe muce mugenda mwatse kamera muze muvuge ivyo yabasobanuriye mwumva neza. Urumva ko hano harimo ubutumwa, harimo conseil, ariko harimo kandi n'agasuzuguro, kuko ya Olivier Nduhungirehe yagaragaraje ko mama wo Gasabo bose bateranije atamuntu numwe yumva igifaransa. Ndabwiye ko mama wo Gasabo ikoresha itangazamakuru ryabo, bo bakoresha abantu bagera ku 200, harimo n'abantu bakora mu ntara, babandi bita ngo n'abakoresponda. Muri buka Scovia agira umunsi mukuru wabo akabagaragaza, je narababonye abo bose bo muri mama wo Gasabo. Olivier Nduhungirehe yavuze ati mwese niko none yavuze ati uwundi munsi uzurondere ubutaha, uwundi munsi uzurondere umumenyesha makuru avuga igifaransa neza, bisigura kuva kuri Shadate, kuva kuri Scovia na babandi bakikuje hajya aye nk'incoreke za Scovia, nta muntu numwe yumva igifaransa canke anakize. Ubutaha notebye ejo aho bukera muze murondere umenyesha makuru yumva igifaransa. Vyanse naho umve mbere yuko mu yiganiraho, ngo nibiba ngombwa vyanse naho muzambaze, muze mu telefone je Olivier Nduhungirehe mumbaze ibi bintu wa postinze wogira resume ntavyo twumva neza, muzambaze. Uyu yari Olivier Nduhungirehe aragira kati bon tume tugaruke ngaho kuko ibindi ya change zamwo ni ngo ikindi kandi igitaramo ca Africa Forward Summit in Nairobi naho cari gihuriye n'inama y'abakuru b'ibihugu, kuko cabaye inama irangiye. Ntabwo rero wasaba Sherid Silva wagiteguye ngo aze yemeze ibyo nanditse ku nama y'abakuru b'ibihugu ntiyarahari. Arabandanya abanyarwanda bakurikira mama wo gwa Gasabo bakeneye go amakuru bakeneye amakuru yumvikana ameze neza. Uyu ni Olivier Nduhungirehe. Yes, abigombera ubusobanuro niba kinyamakuru kidafite ububasha bwo gusesangura cyangwa arabandanya okay, aravuga ati abanyarwanda bakurikira mama ugwa Gasabo TV bakeneye gose barakeneye nukuri cyane gose amakuru atomoye. Reka kuba muzana ibihuha, musobanura ibintu mwifondeye. Nama nabibabwiye mama ugwa Gasabo cara hasi mwige. Olivier Nduhungirehe nguyu musanzwe mumuzi, atomoye yumvikana tari byo bintu muza mwanyo ya kamogi mwagize ibiki mwinesheje ivyo mugomba mukaza kamera ngo nuko ari TV yawe ukaza gusobanura ivyo batagutumye. Atabatera urujijo, adatuma habaho uruhagarara. Urujijo ni dute, atabahabaho uruhagarara mu mitima bakekeranya, ese yabivuze ukunyene, mbega nivyo canke sivyo, ntibamushiriyemo ibirungo canke ntibagabanije. Ntakeneye Olivier Nduhungirehe, akeneye wangaje umumenyesha makuru avuga igifaransa. Yes of course. Abatera urujijo cyane iyo mushingiye ku nyandiko zanditse mu ndimi z'amahanga. Avuze mu ndimi z'amahanga rero vyaciye bihindura doze. Avuze mu ndimi z'amahanga ntiyapreshije ngo avuge igifaransa kuko hari habaye ingorane mu gifaransa. Ahubwo Olivier Nduhungirehe yashatse kugaragaza ko n'izindi ndimi z'amahanga atazobazi. Mu Rwanda umaze kuvuga indimi z'amahanga ubuvuzi igifaransa, ubuvuzi icongereza, ubuvuzi igitaliano, ubuvuzi kirusiya, ubuvuzi kiespanyole, ubuvuzi kidagi. Izo ndimi zitavugwa aho mu Rwanda. Aho tutibagiye niki n'igiswahili cyo hakurya yazamuda muri Tanzania muca mu vyumva. Uyo ni Olivier Nduhungirehe yari yaje ariye karungu.
Scovia ntiyatevye yaciye amukorera ikiganiro araja ngaha aramubwira ahubwo bon d'abord yakoze ikiganiro nivyo ariko yongera aragaruka aranamwishura kuri Twitter nyene aramubwira ati Olivier Duhungire wewe ahubwo reka ndabasomere ngo wewe ahubwo yanditse ati Scovia Twitter ziri hano ndazibashirirako nta kibazo. Scovia yavuze ati nyakubahwa minisitiri arataginga Olivier Duhungireye kandi nagomba mbwire Olivier Duhungireye kino kiganiro n'abandi bakukurikirana mutaginga Olivier Duhungireye mumubwira ati Brokorora Free Podcast TV kuri Twitter waramubrotse umuhora iki kuko iyo uvuga ukuri uniyemera umuntu umubrotse ubumutinya kandi ubona ko akunesha nande bloke Olivier Duhungireye ubutumwa nabwo nanje ndabumuhaye. Nyakubahwa minisitiri Olivier Duhungireye ubutumwa wanyunyije kuri X ariyo X Twitter ukavuga ko twasemuye nabi ibyo wanditse ukavuga ko twaseguye nabi ibyo wanditse turagusaba kuja ubwira abo mu biro byawe bakadushirira no mu Kinyarwanda kuko abo uba ubibwira si abipari Kinshasa canga se Bruxelles gusa ahubwo harimwo n'abanyarwanda Scovia mubwira ati mu ncamake Olivier Duhungireye mushikiranganje twemera ahubwo ico twogusaba aho kuduta ko mwikoma twe nk'abama wo kwagasaba ngo twasiguye ibitari byo binyuranye n'ibyo washatse kuvuga twashaka dusaba ubwo bushikiranganje bwawe bwagize amahirwe kumbure bwo kwigiza ndimi mufise n'umusemuzi wewe ni wandika mu gifaransa uzurondera umunsi umwe mu bakozi bawe mu bushikiranganje adushirire iyo post washize mu gifaransa mu Kinyarwanda ngo kuko ubutumwa uburi kurashirako kuri Twitter ngo ntuba uri kurabubwira abantu bari Paris bisigura abafaransa bo mu Paris ni mu muji wa Ufaransa abi Kinshasa ni capitale ya RDC ngo canke aba Bruxelles aha naho ni mu Ubirigi ashatse gutanga karoro k'ibihugu bivuga igifaransa ngo ahubwo buri kurabwira abanyarwanda bahehe Kiyombe umva ni hariya cyo vyumva Mushubati hariya mu minyaganyaga mu bitoke kandi kumumva akayaga kagira nkuko ngo naza Kinigi aha yatanze uburorero bw'ahantu kumbure bo batagize amahirwe yo kuja kwishuri canke batabumva igifaransa ngo muzakomeza kwihangana kugeza igihe ibiro byanyu nawe ubwawe bizakoramwo ababwira abanyarwanda ibyo muvuze. Aramubwira ati ntituzoheza kubisigura uko tuvyumva gushikaho wewe umviriza Scovia rero hano yubahuka ngo gushika naho wewe Olivier Duhungireye n'abakozi bawe bo mu biro byawe muhisemwo kuzura postinga mu Congereza ushira no mu Kinyarwanda upostinga mu Gifaransa usemura canke ushira no mu Kinyarwanda. Murakoze acagira ati weekend nziza hon bisigura honorable Olivier Duhungireye nuko abantu rero ntibatevye kudaka Scovia ntibamutebeje na gatoyi ni benshi cyane hari waciye aza caraza yitwa Mugabo Paula Mugabo yavuze ati bon hatangwe haraza Emma yes haje Emma Claudine muramuzi n'umuvugizi wa meya wo muji nimba atari we meya wo muji murambabarira Emma where are you ingenda basomere Emma ukungene yaciye aza aramubwira Scovia Emma yes post ya Emma irancitse ariko ndayibaronderera. Emma yavuze ati replying to Scovia kera niga itangaza makuru batwigisha ko habaho uburenganzira bwo gusubiza canke agira slash gukosora wait hinge gato hinge ndayibaronderere neza. Emma where are you Emma wow Emma ndamubutse gato ariko yaje Emma abayo Emma Claudine atari meya w'umuji n'umuvugizi w'umuji yaje abwira Scovia ati ngo kera hariho façon yo gukosora canke gutranslatinga n'ibindi byinshi bigera bitandukanye ngo kandi amamera nyine nkuja bon Emma nawe nyine aje gushigikira Olivier Duhungireye nta muntu numwe nagwanda babwira imbere ko nja mu bagiye barishura Scovia nagwanda babwire ko ata muntu numwe yigeza aja ku ruhande rwa Scovia bose bagiye bashigikira Olivier Duhungireye aho bamwe bamwigishije amarticle bavuga ko banibutsa Olivier Duhungireye
ko Olivier Nduhungire ari umushikiranganje ajejwe imigenderanire y'u Rwanda n'amakungu. Bisigura amaze kuvuga amakungu harimo ivyo bihugu bivuga igifaransa, icyespagnole, icongereza, kirusiya, ko Olivier Nduhungire atakosa na rimwe yavuze kuko izo ndimi zose arikuriwe kuzitangamwo amakuru. Ahubwo ikibazo ari ikibazo kigaruka kwa Baskovya. Skovya je kwiga. Hari umugabo akunda kuba avugira u Rwanda cyane azwi ku izina rya Dr. Dash. Dr. Dash yaje avuga ati burya gusoma ibitabo birafasha mu kazi ko gutangaza amakuru ndetse no guca bugufi. Aha karabwira introduction yo murayumva mugabo murumva waza kubarira ngo no guca bugufi ni ubupfura bwa karanze buri munyarwanda. Ngo guca bugufi ngo yoba yari ndero canke umuco yoranze umunyarwanda wese. Mu tegeko nshinga rya Republika y'u Rwanda uyu yaciye azana amategeko yereka Skovya peti yangu raba amategeko avuga uko mu tegeko nshinga rya Republika y'u Rwanda umva constitution cane mu ngingo yaryo y'umunani ngo riteganya ko umva article ya 8 alinéa havuga ati ngo ikinyarwanda icongereza n'igifaransa ari indimi zemewe mu butegetsi. Donc izi ni langue officielle, ni langue bashoboye kuvuga mu biro, igifaransa, icongereza n'ikinyarwanda. Aha bari yakarashaho baruna Skovya bamubwira ati Olivier Nduhungirehe ntafise droit yo kurinda gusobanura ivyo yapostinze nibiki kuko izo ndimi zose aba yavuzemwo zirekuwe n'itegeko nshinga ry'u Rwanda. Arandanya ati inyandiko z'ubutegetsi zishobora kuba mu rurimi rumwe cyangwa izirenze rumwe mu zemewe mu butegetsi. Bisigura ko Olivier Nduhungire ntarakosha aha ariko barakosora Skovya bamusubiza ku ishuri. Rero mwemerewe gukoresha rumwe muri izo ndimi mu gihe ubwira abanyarwanda kandi biba bikurikije amategeko. Kuba nyakubahwa Minister Nduhungirehe Olivier yakoresha rumwe muri izo ndimi bitewe n'impamvu z'akazi ntawe abigombera ubusobanuro. Uyu ni Dash. Dash yabwiye Skovya yakubise inyundo neza na neza kwa Skovya amubwira ati mu mategeko y'igihugu turarekore gukoresha igifaransa n'icongereza n'ikinyarwanda. Kuba rero yabivuze mu gifaransa nta muntu numwe arekuriwe kumusaba explication. Uravyumva ka Skovya nta muntu numwe arekuriwe kumusaba explication kuko birarekuwe kandi wiba mongera bamwibutsa ko ajejwe imigenderanire y'u Rwanda n'amakungu. Bisigura gupostinga mu ndimi zose agomba arabirekuwe. Hari umuntu yaciye aza yitwa Eric Mike M23. Erega Kasuku yavuze ko Skovya atigeze agera mu shuri gitangaza amakuru ngo ahubwo yari umuhanuzi muri ADPR. Uyu ni Eric Mike M23 ngo Kasuku ntiyigeze ahonyura ku ishure gitangaza amakuru ahubwo yari ibereye umuhanuzi muri ADPR. ADPR mu Rwanda bashatse kuvuga ati Pentecote, yari umuhanuzi yari muri Pentecote. Rero iyo ADPR niyo Skovya bamuzimo. Uwundi araza yitwa Afrode. Ese ukuntu abanyamakuru mwirigwa musenyana ubwanyu nabyo biri mu byo mwize ngo mbe ko mwirwa murasenyana mwabanyamakuru mwe ibi navyo biri mu byo mwize. Nyakubahwa Minister kuja kuri social media akandika ubutumwa bugaragaza ko ikinyamakuru kidafite abanyamakuru bari qualified. Impamvu yo kumusubiza neza yaba ishingiye gusa kukubaha title ye. Uyu yitwa Afrode. Uyu rero yababajwe nuko uwitwa ko ari umushikiranganje yafata umwanya wiwe akagenda kuri Twitter guterana amajambo na Skovya akaza no gucafuza ngo Skovya n'urubuga rwe rwa mama wo Gasabo ko rufisa abamenyesha makuru batari qualified ngo batavyigiye canke batabimerita kumvo zuko batazi gusemura canke gusobanura igifaransa. Uyu ni Afrode yavuze ati ngo mbere no kwishura Olivier Nduhungirehe kuvya bayanditse ni juste kubaha titre yiwe murumva ko ariyo y'ubushikiranganje bw'imigenderanire asanzwe afise. Hari umuntu yitwa Ignatius R Kabagama. Yes, Kabagama avuga ati ugize uti kera ibintu bitarahinduka ese buriya byarahindutse ryarira yarakabwira uwitwa Emma Claudine igihe karavuga ngo kera ciga ngo ibintu bitarahinduka itangazamakuru ryari rimeze kuna kuriya caramubaza vyahindutse ryarira.
hari umuntu witwa room 5 mu icumba ca gatanu, ni wowe muntu wa mbere usubiza nabi abako barabwira Emma Claudine bari bamwatatse nawe, kuko iri wari ntambara ku mbuga ngurukana bumenyi kuri Twitter cyane cyane, bose abanyarwanda bose bisanzuye barubahuka Olivier Nduhungirehe, barubahuka Emma Claudine, baramwambara Scovia n'abandi benshi. Nitwo bisoma ngo tubimare, ariko naganda babwire ko ibi vyabaye. Ni room 5 icumba ca gatanu avuga ati ni wewe muntu wa mbere usubiza nabi abaturage, abwira Emma Claudine. Rero ntiwagakwiye gushanuka hano, ngo ntiwari ukwiye kuza kwasamanga hano. Gushanyuka no kuvuga uvuge ni nko kumena amatwi abantu mu ncamake, kuvuga ibidapanze. Gusubiza ibikureba byarakunaniye, uri kuza gutanga amasomo hano, abwira Emma Claudine ngo wewe byarakunaniye, umengo ni umuvugizi w'umuji ntihenze wa Kigali, ngo wewe ibikureba ivyo ku kazi wawe byarakunaniye gusubiza amajambo ya nyayo, gusubiza abanyagihugu neza, urabatuka ukababwira nabi, none uje gutanga somo hano, ngo tu as au moins une leçon à nous donner ici, kuko hari iwawe byaranse. Banza wige uburyo usubiza ku bibazo bya City of Kigali, ngo banza ugende ngo wishure ku bibazo vya City of Kigali vy'umuji wa Kigali. Acagira entre parenthèses abazunguzayi ni babandi bikorera utuntu ku mutwe. Murabizi ko hari aba video heruka kugaragara bakuruta abamama abavyeyi bagenda barabakubagura mu ikaburimbo babanyaga ivyabo n'ibindi vyinshi. Agira abazunguzayi, abakora isuku, musanzwe mubizi ko bamaze igihe badahembwa, ahubwo bari biteguye kugira imyigaragambyo canke manifestation biranka, ngo uve mu bitakureba. Mumva ko urugamba rwari urugamba. Mugabo Paula rero caragaruka ariwe Paula, ngo Emma ibyo avuga no kuri Scovia nakosore inkuru yiwe, kandi ntihagire userereza Emma hano, ntihagire userereza Emma, kuko mumusherereje ni mugabo Paula, ngo najewe ntaza gusererezana namwe. Utabyumva kimwe nawe amusubize, atamuhutaje nawe aba yababwiye neza. Njewe nkunda Emma na meya w'umuji ko bavugisha ukuri, ariko ba gitifu na ba mudugudu tuzaserera. Uyu yaraje kuvugira Emma avuga ko amukunda hamwe na uyo meya w'umuji, ngo ariko akafasha avuga ko ba gitifu na ba mudugudu bobo bidahuza, bazoserera bazoshwana. Yes, inyuma yaho rero Emma yishuriye Scovia ko kuva kera imico yari imeze kuna kuriya. Scovia aje yishura Emma. Scovia rero ntazuyaza, yirirwa nyakanwa uno munsi. Yavuze ati numenya ico yavuze twabeshe, uze kufasha ndagikosora, kuko ntaco yavuze murakoze. Nuko hari umuntu yitwa Rutimigwa Geoffrey, uku Scovia Mutesi asubije Minister Olivier Nduhungirehe biragaragaza ko yihagazeho cyane, kandi harimwo no gukabya. Murumva ngo ukungene Scovia yamwishuye ngo yihagazeho kandi harimo no gukavya. Arabandanya avuga ati mama wo Gasabo niyemere ko ifite abakozi batazi indimi z'amahanga, ngo nkuko umuyobozi w'TV tutaramubona. Aravuga ati ngo mama wo Gasabo kwa rubuga rwa Scovia ngo nibemere ko atamukozi bafise azi indimi z'amahanga, ngo kuko umuyobozi w'iyi TV bisigura Scovia Mutesi tutaramubona mu mbwigwa ruhame, tutaramubona muri public mu bantu benshi zivugwamwo indimi z'amahanga, ngo ntaramubona mu makoraniro cyangwa mu marenyo canke ahantu hakoraniye abantu benshi bariko baravuga indimi zinyuranye n'ikinyarwanda. Haraza umuntu yitwa Ishimwe Elsie, ariko ngo Scovia na mama wo Gasabo ye bazahora bahimbira imvugo Ministri Olivier Nduhungirehe, ngo kugera igihe azatanga ubutumwa mu rurimi rumwe bumva ikinyarwanda. Acashira ko emoji zo kutwenga avuga ati ko Scovia yishuye ati utavuze ikinyarwanda tuzokuma tubivuga uko nyene kandi uzobifate uko. Acavuga ati none ba Scovia azokoma bacura babeshira Olivier Nduhungirehe ngo gushika avuze ururimi rw'ikinyarwanda caratwenga, ngo kutiga ni ukunyagwa zigahera pe. Abagabo Scovia kuba mutize mumenye ururimi rw'igifaransa mwaranyazwe birarangira, kuko ngo ntimuba mumenye bavuze ati kunyagwa zigahera, ni handi umuntu akunyaga ntumenye nuko wanya wibwe, ntumenye nuko wibwe.
Madame munyamakuru udakosorwa se bambe ubu ni amahoro. Ashamugira Scovia ati mbewe kudashaka gukosorwa ubu umeze neza, nta trauma, nta stress, ntiwaparanganye, nta singa zakoranye ko ubu n'amahoro. Uko niko hiriwe ku mbuga. Aha ndagerageje gucagagura abiriwe barayoragura Scovia ku mirongo ya Twitter eka no kuzindi mbuga ngurukana bumenyi siniwe ndaja kuri za Facebook, ariko Scovia yaciye akora ikiganiro na bagenzi we kuko amaze kuba yatumbereje Scovia biraduga biraja no mu radio yose bya mama ugwa Gasabo baremeza neza ko bajya abagabo bose bamukikuje atanumwe yize itangaza makuru kandi atawundi muntu avuga ururimi rurenga ikinyarwanda. Usize itangazo mu Congereza ngwasemura canke bagasigura amakosa, usize itangazo mu Gifaransa hoho bahakwa kukwica nkuko barangije Olivier Duhungireye. Igiswahili coco naco sinzi iyo bari bugikure. Uko ariko hiriwe ku mirongo y'amajambo hari ya mu Rwanda Olivier Duhungirehe yakamejeje, ariko turagaruka hano abantu bakongera bakabavuga ati Scovia ko afise ububasha bwo kwifatira umushikiranganje umwe Olivier Duhungirehe. Uyu nawe akaba atari we wa mbere kuko yaratanguriye kuri Dr Jean Damascene Minubumwe. Uyu nawe akaba ari mu message wa Kagame mu kwigisha ibintu by'amacakubiri n'amoko mu Rwanda. Akavuga ati yari yibasiye canke yari ifatiye mu gahanga ministre w'umwe Jean Damascene. Scovia yoba ari umuntu ki? Eske Scovia ibakora Kagame no yabimutumye ko batamukakaza ko batamukomakoma? Ibi nivyo bibazo biriko biriyumvirwa ngo basi yarabikoze kwa Jean Damascene kumbure barasavye ikigongo cini hari atutabizi. Kuri Olivier Duhungirehe naho bite? Kumengo afise amanya, kumengo afise impamvu, kumengo arihagarara ko biteye ubwoba. Nagwanda babwire ko Scovia niba mutibuka neza uyu mugore niwe hagarariye ibitangaza makuru, niwe hagarariye organe igera ibitangaza makuru mu Rwanda. Mu Burundi tuyita CNC, Conseil National de la Communication. Uyu rero Scovia mu gihe ahagarariye iki kigo canke ino organe ijejwe gukurikirana ivy'itangaza makuru, abamenyesha makuru barengera bavuga nabi banyubakora ibinyuranye n'itangaza makuru, turagaruka tukiyumvira aha Scovia mu nyishu yiro araterana na Olivier Duhungirehe yoba yarengereye. Nimba yarengereye habuze iki ahanwe? Nimba Olivier Duhungirehe yarengereye wewe habuze iki ahanwe? Emma Claudine umuvugizi wa meya w'umuji City of Kigali yabijemo. Eska amajambo yakoresheje yarakwiye muri ico kibanza no muri uwo mwanya? Nimba yarengereye Emma habuziki ahanwe? Hama Scovia inyuma y'aba bategetsi bose bamwivanze akaba yagiye akomeza dadaza umutima aho kwiyeskiza, ahubwo akanataka agakora n'ikiganiro. Wewe vyifashe gute mu gihe bobe ivyo bavuga ari ukuri? Scovia yoba yarananiranye? Scovia yoba ari umukobwa wa Kagame? Scovia yoba ari giki ko tubona tudasobanukirwa ivyo Scovia arimwo muri uno mwanya nk'uwitwa ko aserukiye itangaza makuru mu Rwanda canke aserukiye abamenyesha makuru? Ndabitsa ko harimo za TV1 za Vacancy, harimo za Radio 10, harimo Kigali Today, harimo za Igihe, harimo za BTN, harimo ama TV menshi cyane ari mu Rwanda vyifatamwe neza, harimo za Afrimax, harimo n'ibindi vyinshi. Scovia niwe bihagarariye imbere y'amategeko, niwe anabiserukira. Eske umuntu aserukira izo mbonesha kure zose akitwara uku birakenewe kabisa ko abandanya ariwe? Nutubazo duhari. Nagomba ngire ko ndabahakarore mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi uhagarariye itangaza makuru mu Burundi mumva ngo bahagaritse indirimbo ziba ziri nk'amajambo atubaka, amajambo yonona bajene ugwaruka n'abarundi n'imico n'akaranga. Muramumva amareresi arengereye bayugara, muramumva ama video kuko ari gihe indirimbo iba bwayo itumvikana cyane ko itosekaza imico n'akaranga canke konona ugwaruka n'abarundi muri rusange, ariko mu mureresi ajya mu video bakiyavyitwaramo nabi bigatuma iyo video ihagarikwa. Muhora muvyumva ibi vyose mu Rwanda ni gake tubibona. Hanyuma Rwanda babwire ko mu Burundi ahubwo twe turakenguruka ko sense bayihaye umuntu yanize kandi anabitahura. Mwari muzi ko mu Burundi ikigo kijejwe kuregira canke kurikirana ivy'itangaza makuru mu Burundi kiyobogwa n'umuntu yahoze aserukira igihugu c'u Burundi mu mahanga,
sense iwacu iyobogwa na ambassadeur niba atavyo mwari muzi reka ndamubabarire ubusanzwe ayobora sense muri no mwanya tuvugana yitwa ambassadeur Esperance Ndayizeye ambassadeur Esperance Ndayizeye no hagarariye urugo canke ino Conseil National de la Communication mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi ndagomba fatire hakajyo rero abanyarwanda namwe nimwige mureke ibishobisho canke ivyo Scovia yabahuriye hamwe na Kagame yahamusize tubimenye nimba ari umuryango nimba ari gikiciwe tubimenye kugira dutahure eske ni kwereka ibahaye Scovia guserukira ikigo nk'iki gikomeye nk'uko gicunga itangaza makuru mu gihe nawe adatahura ivyo arimo ndabakengurukire ndabashimira cyane mwe mwabanye natwe kuva mu ntango gushika ku musozo canke ku iherezo rya kino kiganiro nta bintu birebire byo vyimbitse byari birimo ariko ibirimo nuko twese dutangara na kabazo no tubazo Scovia nigiki aho yubaho kabashikiranganje aho yirirwa aravugisha u Rwanda muri rusange mbega yaba arundi muntu muca muvyumva atandukanye na Scovia vyarangira bimeze gute ntitwara kumva ko Ribu yamutoye mbe Scovia akaba ari mukuri Olivier Duhungire hewe bimugendere gute mbe Scovia akaba ari mukuri Emma Claudine bimugendere gute aba bose bakomansa no makomantere bobo bibagendere gute Dr Dash we gute mu gihe naho Scovia yaba atari mukuri wewe yidegemvya gute mbega nta aba bose yajuragije ababurira n'indero tubifate ko yoba atari mukuri wewe birangira gute aha ni entre guillemets reka turabe buraca bugacana yandi uno munsi niyirirwa atakibaye ejo akaramuka atakibaye ca tumenya ko hari impamvu kandi Olivier Duhungire hakwiye kwicunga kuko sinubwa mbere batakanye sinubwa mbere Scovia yatatse abashikiranganje rero akabigira kabizi kajya imboga karitse mwicunge ariko nimumenye ko rino nama nababwiye hariho umumenyesha makuru n'umutangaza makuru narabibasiguriye umutangaza makuru arayora inkuru hanyuma akayitanga uko nyene kuko sumumenyesha makuru ariko umumenyesha makuru n'umuntu agenda agashika ku kibanza canka gatohoza bikenewe akumviriza gasesangura akumva ivyo atanga n'ivyo adakwiye gutanga hanyuma umusesanguzi nawe canke umuanalyste we waratora inkuru yaba y'ukuri yaba y'ububeshi agafata marge de doute akavuga ati eske iki kintu ho nimba rukuri co bacavuye kuki ninde yagikoze agamije iki canka agambiriye iki mu Kinyarwanda ukazunguruka hirya no hino ukamenya impamvu bisigura regarder derrière l'écran biga bintu muba muko murabona nkuko muba muko murambona je mpagaze hano mukabona hari inyuma zira background byose biri hari inyuma ariko mukarengera mukavuga ati dufate nkuko twumva amajwi gusa Fleury Patriote tutamubona turondera igituma ino nkuru yayitwaye uko yabikuye byagenze gute nivyo bita gusesangura ni kwiyumvira birengeye ivyo uburi kurabona nivyo uba uriko urumva umusesanguzi rero arafise dura yo gutora ino agatora ino hanyuma kazana ikintu kiri direct kandi cukuri ariko nawo bukurikira ubufise uburenganzira bwo kandi bwo kugifata ukakiyungurura kuko bayini yandi bita marge de doute uravuga ati iki kintu naho kimeze uko reka ndabo ko bwira naho yakivuze si jambo ry'Imana ngo ridahinduka arashoboye kuba yakivuze afana nibiki ariko hamwe n'ico usesangura umuntu abafise urubuga canka abafise umwanya munini wo kwisanzura wo kurondera hirya no hino ariko nawe nyene ntarekuriwe kubesha canke gushikuza ndabakengurukire rero ndabipfuriza kugira umunsi mwiza wa mbere wakazi n'igenekerezo rya 18 ni kuwa mbere ukwezi no kwa gatano umwaka wa 2026 ciao ciao